Assalamualaikum. Yari kami biyawn Haipil, Kasamia Hotel. Yari hi Ustaz Abdulman, magpakilakaw. Assalamualaikum. Ako hi Abdulman. Assalamualaikum mga kasi ako Abdul Aziz Soniskan. Masya Allah. Yan. Inyari iban na mo hi. Hello, shout out kan Amep Alicia District. Last days in seminar ng Bihaon Capability Building. Assalamualaikum. Yari biya mga pagtuturan na mo. Kanat Yan, Masya Allah. Yariin. Malingkatin ko ini. Hotel ini. By the way pala mga kabayan, biyayaon man to na kami pa Sibugay Hotel. Karna dito in venue sin seminar na mo as a MEP teacher. Sarta nag-agad-agad na kami bansin mga panaiwan ko. Mga hansamboy iwan durukan. Intaon sin nakapila rito hawa sin hotel yaon. Kaiwanan baha nag-apply at tawakan nag-registered halan bank. So yan pala guys in biya mga simbolo sin Sibugay province. Ikaw na in maingat magtali bangunin biya mga kita mo alam sin video yan. Di tanakaw suy-suyan ikaw rin makaingat. Langog da hatimpo na kauna in kaunan sin daan di hatungon sin ipil ini bukon tuod tanto amuin traffic lukay sin lukay sambil miabot pa zaman ini biya lando na to din traffic sin daan haipil ini lay para laong tain pag igna mo dahin ha hotel may na at palisag unom pasalin maksud na mo dito na kay mag coffee makahati ka pre rito kompleto pa iban pa sin coffee mix niya san ka pa pre na yan di ba? Pasal haadlaw pala ini amo na ini in lasin seminar na mo pasal mag-uwi na kami pabay. Alhamdulillah isabya nakahali-hali. Yan na pala di matong na kami ha hotel. Laong nila amo pala kuno ini inbiya mga karaan hotel di diha ipil Sambuanga Sibugay province. Alaoy pagkadugayan na pud anin na hotela. Yan na pala sila imuurol kamo. Ayaw man kamo mainu-inu sarta di matong natuod kami kaylo di habenyo. Active tud kaylo biya kami in nakauna. Mayroon pa akong tao hawa na jinisab lisag unom pa. Kahati ba ka mapasin pre kahawa langog-langog na way sab. Ulit kita nagkatanan buat. Close lagi. Close pa guys. Tambay kami di hagwa. Pangalan ko guys. Sila mo kita.